Salom, mejuah-juah, salam sehat man banta kerina, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus. Tetap denga langa kita nangtang i bas pergumulenta nari, pandemi COVID-19, si mengharusken kita langa banci pulung jumpa pedempak ayo. Tapi la e ngabat ngolangi kita guna banci jumpa ras Tuhan, bage pe ncidahken kinirsadanta. E me arah pusuh ras ukurta ersada guna kemulian Dibata, ras ketedehen ateta tetap ndatken kebenaran katana. E maka sekalenda perpulungen jabu-jabu denga ka kita, tapi la silakoken alu pedempak ayo, tapi bas pedauh-dauh ingan kundul pe ersada kap kita i bas adep-adepen Tuhan. E maka ersikaplah kita, bengketlah kita ku bas perpulungen jabu-jabunta, rende kita lebe i bas ende-endenta, ende-endenta nomor 102, si endeken ayat 1 ras ayat 4. Kekekenlah, o kam si tutus, simaklah pe man Tuhan Dibata, si suari berngi si kabusur, ngarapken Tuhan bas si mesera. Si pengikutken Tuhan Jesus pe, bagi ngena me ate Tuhan. O Tuhan, bere man kami kerina kesanNdu si badia si mparni. I jenda kami sikap kerina, ndalani sanga si mandaki. Kata wari pe erkataken, i jenda kami suruh Tuhan. Mari radu ras kita ertoto, toto kita. O Bapa kami si ni Surga, reh ka kami ku adep-adepen si badia, Tuhan, ngataken bujur ras ermengkah ate, anem gia la kami jumpa pedempak ayo ras teman-teman kami. Pedauh-dauh gia ingan kami kundul, tapi ersada pusuh ukur kami guna mpermuliaken Kam, ras ketedehen ate kami guna ndatken kebenaran kataNdu. Bujur Bapa, la kepe lit si banci ngabat ngolangi kami guna jumpa ras Kam, termasuk pandemi COVID-19 enda. E maka lakoken kami nge tetap perpulungen jabu-jabu kami, Bapa. Janah malem ate kami i bas si e, tetap kami ndatken kesempaten guna ndatken kebenaran kataNdu. Mari sambat Kam kami alu KesahNdu si Badia. Mbukaken pusuh ras ukur kami, gelah i bas ngoge nats si jadi bahan e pe, enggo dat kami kebenaran kataNdu, seh pe i bas kami ngaloken renungen ras diskusi kari. Reh tangkasna man kami, Bapa. Pedauh Kam pe perukuren-perukuren kami si labo ngena ateNdu ras kerina si nganggu kami. Gelah Kam dage si ibegi kami ngerana nehken kebenaran kataNdu. Dingen sehken dage man kami, Tuhan, sebab kami kerina anak-anakNdu, enggo kap sikap ngaloken kebenaran kataNdu e. I bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami reh kami ngadap ku adep-adepenNdu si badia ras ngataken bujur. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, Kata Dibata si jadi oratenta i bas perpulungen jabu-jabunta sekalenda, enggo iaturken Ikutken almanak gerejanta, ibuat i bas Mazmur 112. Mazmur 112. Mari sibuka Pustaka Si Badianta enda, maka ras-ras kita bacasa, mperdiatekensa, mpergemetkensa nasta. Lit 10 ayat Mazmur enda, 112 em jadi oratenta. Mazmur 112 bagenda kap isuratken. Kemalemen ate kalak bujur. Pujilah Tuhan! Malem ate kalak si erkemalangen man Tuhan, si ermeriah ukur ngikutken perentah-perentahNa. Anak-anakna kalak si erkuasa i negeri, kesusurenna ipasu-pasu me pagi. Isi jabuna jadi kalak bayakna mura, kebujurenna lit rasa lalap. Man kalak bujur, adil, perkuah dingen perkeleng, ersinalsal terang i bas gelap nari. Malem kal ate kalak si melumbar pepinjamken, dingen bujur i bas kerina urusen. Kalak bujur asa ndigan pe la guling, ia tetap iinget rasa lalap. La ia mbiar ngaloken berita si la mehuli, kinitekenna paguh dingen ernalem ia man Tuhan. La ia mbiar dingen la aru atena, tek ia maka talu kap imbang-imbangna. Melumbar pemerena man kalak si kekurangen, kinibujurenna lit rasa lalap, ia ermulia dingen ihamati. Kalak jahat ngidah si e, janah gara atena. Erderik ipenna perban nembehna atena, e maka masek me ia, jenari bene pengarapenna. Enda me kata ndai, si erkemalangen man Tuhan, e topikta. Mejuah-juah, salam sehat man banta sekali nari, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Kata sangap kal kalak si malang man Tuhan. Malem me ate kalak si erkemalangen man Tuhan, mungkin enggo terpatri bas pusuhta pe, bas utukta kal tah pe enggo tading i je ketuahen, malem me ate, sangap kalak si malang man Tuhan. Saja megati sibegi kita i bas Mazmur 126, 127, sangap kalak man Tuhan si erkemalangen man baNa, dan seterusnya, mirip ras Mazmur 112 enda. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Ras kata e lanai bo terganggu gugat. Benarlah. Amin gia uga kesangapen e tentu la ka banci siterjemahken bagi ukurta. Amin gia bas natsta enda lit piga-piga hal si iangkatken bentuk kesangapen ndai. E me, kesusurenna jadi kalak si erkuasa, isi jabuna jadi kalak bayakna mura, ras ersinalsal terang i bas geluhna. Ayat 10, ayat 2. Anak-anakna kalak si erkuasa i negeri, kesusurenna ipasu-pasu me pagi. Isi jabuna kalak bayakna mura, kebujurenna lit rasa lalap, nina. Janah ersinalsal terang i bas ia nari. E me bentuk kesangapen ndai ulih nggeluh erkemalangen man Tuhan, janah situhuna e labo porsinta ngkerjakensa. Porsinta kerna si e adalah ngaloken, gejapkensa ras mpertanggungjawabkensa e nge. Uga bentuk, uga belinna, uga kiniulin Dibata e, e situhuna bagin Dibata. Bagin kita paling utama adalah nggeluh erkemalangen man baNa, e si jadi topikta. Uga nggeluh erkemalangen man baNa, e me tutus ngikutken perentah-perentahNa. Adi bas PA Mamrenta si lewat, bage pe PA Morianta si lewat, dua mengi ras nderbih, sidalanken PA-nta si enggo PA bas Mamre Moria, isingetken maka anak-anak e semua punya potensi yang istimewa bas geluhna. Ntah ngena la ngena ateta, la ngadi kelengna enggo keleng usur belasen kami enda. Piga pe anakta kelengna seri nge, ngenana beda, ninta rusur bage kin. Tapi sekalenda ipersingeti mulihi, adi kita erkemalangen man Tuhan, maka la bagi Isak ras Ribka bas oraten Moria bas PA-na. La ka erkemalangen man Tuhan adi ialoken anakna bagi ukurna ngenca. Tapi kalak si erkemalangen man Tuhan e me ialokenna anakna e dengan catatan enda pemere Tuhan, Tuhan si pelimikensa ku tengah-tengah jabu kami, malang kami man si pelimikensa, e maka ergaken kami, ipebelin-belin kami, itumbuhken kembangken kami kerina kiniulin si dirina i bas Dibata nari. Ninta bas ukurta, e tanda erkemalangen man Tuhan. Banci contoh sederhana misalna, dekam banci ntah ku ja kita, naik sepeda motor, naik mobil, ntah ku kuta kita, ntah tengah dalan lit teman si dilo, ras kita, ertutur-tutur kita misalna, jumpa tutur. Kepeken pas anak mamanta, lang temanta ngerana e lo sitandai, bage kin, labo sitandai. Mis turah, ih, kalimbubu kam, mehamat pengerananta, rikut ras pusuh pe, mis lanai siakap rugi, lanai siakap kita ertaktak. Bicara kai pe lit bas mobil, bicara man ka kita tengah dalan, ras, mis nge lanai siakap. Engkai e, erdandanken labo kita malang man bana, tapi malang kita man mamanta. Si, ya mungkin si mupusi ia ndai misalna. Ntah beberena, ntah kadena ka misalna, erdandanken mah. Dage la kita ertaktak kerna temanta berinteraksi genduari e. Tapi ertaktak kita ras kalak si kita malang man bana, semaka ulih malang man banta, kai si tersangkut paut ku bas ia, si ergaken. Bage kepeken, e maka, ya, malang kita man Dibata ningen, malo tiap erpagi-pagi angkat tangan hormat, gerak. Jakin, pak jakin Dibata e ialaken pe. Empak datas, jakin datas, jakin teruh enda. Adi genduari sieteh maka dunia enda kibul nge, arah jaki arah datas enda, bage kin enda, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Jadi, mehamatta man bana bukan dalam sikap hormat, tunduk, pak jakin alaken, tapi justru erkemalangen man Dibata adalah ngikutken perentahNa, ngergaken kerina tinepaNa. Salah sada bagin enggo iorati bas Mamre ras Morianta, bas PA-nta, maka anak-anakta, tandana kita erkemalangen man Tuhan, sialoken anakta e, si ugapana pe ia, apakah hobina bagi ukurta ntah lang, apakah karakterna bagi senang siakap ras lang, secara karakter megati gambarken anak-anakta enda. Litna ekstrovert, introvert, nina, ibelasken. Bage dua garis besar icidahken anak-anakta sejaga besar. Kadang-kadang orang ekstrovert enda itu sangat disukai, engkai ninta terjemahkensa, i, ras ia ntabeh kal ngerana-ngerana. Perkuanken aloina kita ercakap, ntabeh kal malem kel ate erdiskusi ras ia. Anakta pe bage ka nge. Anakku enda terbuka, banci ieteh pusuhna, bagi lau bas kaca, kita menterjemahkan itu. Sementara lit anakta la hobi ngerana-ngerana, sikapna igelari introvert. Janah enda, adi rikutken pemeteh, ini tidak akan berubah. Ekstrovert itu tidak akan berubah. Introvert itu tidak akan berubah. E maka dilepasken ekstrovert kita menyenangi anakta, anakta si introvert, ndigan pe la ngena ateta, sebab ndigan uga pe pengajarken labo ia berubah. Engkai e? Sebab duana mehuli. Kai kin bedaken kalak enda si tuhuna? Si enda tertutup ninta, apakah benar tertutup? Tidak. Si mbedaken anakta ekstrovert, introvert, elah contoh si bahan misalna secara sederhana, adalah caranya mengambil energi. Carana mengambil energi. Misalna anakta, lit ukurna gulut. Lit ukurna gulut. Adi kalak orang yang ekstrovert, kalak si gulut ukurna, daramina teman ngerana. Daramina teman ngerana, curhat ia, cakap-cakap ia, lang banci nggari lo lit jalan keluarna ibereken temanna ngerana ndai. Tapi bas ia enggo banci curhat e saja, enggo banci teman ngerana e pe banci meriah, e pe enggo ia tercas mulihi baterena. E maka semangat ia mulihi. E anakta si ekstrovert. E maka sikataken, ban ia pengerana-ngerana, ninta orangnya terbuka, lues, mudah bergaul. E ninta. Padahal itu caranya mengambil energi untuk memulihkan keadaanna. Sementara anakta si introvert, ia mengambil energi justru dengan kesendiriannya. Lawes ia ku ingan berekreasi, ja teneng, la lit si ngganggu ia, je ia berenung, ntah ngoge, ntah kai i je, rukur ia senembas. Dung si e mulih rekreasi dalam ke tempat sepi mungkin itu, tercajer ia, semangat mulihi. Adi si begi dia si babai ngerana-ngerana, ai beban man bana. Adi si pengerana-ngerana ndai ka si suruh sinik, e pe beban man bana. Apai dage mehuli ia? Duana mehuli adi pas perlakunta. Adi erkemalangen kita man Tuhan, sirgaken dia dengan karakternya itu. Dan berinteraksi kita dengan karakternya itu. Seh maka alu bage kerina anak banci sirgaken, ras idah kiniulin Dibata bas ia, ras si pembilin alu mbiar man Dibata, lanai banci lang Tuhan naruhkensa jadi nge anemgia enda labo teologia kemakmuran, labo teologia sukses enda, tapi di si pembilin anak tarikutken si ngena ate Dibata. Si tumbuh kembangken kiniulin Dibata bas dirina, tentu anak-anakta kesusurenta ndai la banci lang jadi pasu-pasu man doni enda. Jenda ipakena kalimat si erkuasa i negeri, anemgia istilah pemazmur enda sangat dipengaruhi oleh Taurat si ajarken man bana i bas kitab Kejadin nari, uga pendilo Dibata man Abraham, maka ia jadi bangsa si mbelin, ipasu-pasu senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Jadi, e dage si perlu sidatken i je, nggeluh erkemalangen man Tuhan. Labo saja kita tutus nembah mungkuk i adep-adepenNa, labo saja kasih rasa hormat sedemikian rupa secara ritual ibadah-ibadah si lakuken kita, tapi justru erkemalangen man baNa adalah ndalanken kai si ngena ateNa. Engkelengi Tuhan Dibata, engkelengi teman manusia. Uga engkelengi teman manusia, engkelengi teman manusia labo saja alu mereken man bana pemere katawari pe, belum tentu ate keleng e. Bagi anakta ndai, engkelengi teman manusia anakta ekstrovert, engkelengi ia adalah bersedia menjadi kawan berkomunikasi ketika dia ada pergumulan. Engkelengi teman manusia anakta si introvert, memberikan kesempatan kepada dia untuk memulihkan keadaannya dengan meditasinya, dengan kesendiriannya merenung. Ula ka gedor rusur kamarna di sieteh lit perbebenna, ula ka kurang pedas siakap mereken solusi man bana, beri kesempatan sebentar, beberapa saat, jenari enggo teridah ia banci si babai ercakap, ula ndekahsa. Bage engkelengi ia. Lang labo keleng ateta anakta, dia introvert karakterna, sipaksa usur ercakap-cakap, ndele atena. La ka bo keleng ateta anakta adi orangna ekstrovert, tapi sisuruh, "Diam kau," ninta je rusur. "Kau terlalu banyak ngomong," ninta je rusur. Usur bahasanta, labo keleng ate. Bas jabu, bage ku si kaleotta, tanana kita malang man Tuhan, aloken temanta bagi temanna lit, temanta lit, bagi ia lit. Ula ka ukurta sipaksaken, seh maka gulut katawari pe mage kin. Erkemalangen man Tuhan adalah ngendesken diri ku Ia, bere Dibata kesempaten njayam kegeluhenta enda, i bas kerina keadaan la kita membabi buta i tengah-tengah pergumulenta pandemi Covid enda, banci la siranaken kaus kemon gelah senang siakap. Labo erkemalangen man Tuhan ertina. Tapi erkemalangen man Tuhan ertina tetap mpermuliaken Dibata ras maba pasu-pasu ku si kaleotta di segala situasi. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. E dage bagin-bagin si banci sipetangkas enda i bas kita ikataken nggeluh erkemalangen man Tuhan, mbiar man Dibata ningen e, labo mbiar takut man bana jumpa ras Ia, bukan. Tapi mbiar man Dibata adalah justru metedeh guna ndalanken ajarna. Orang tuanta gia tah mamanta, Malang kita man bana nina, lit mamanta, lit ajarna. Malang man banta labo katawari pe si beri hormat, angkat topi tah apa, angkat tangan man mamanta ndai. Tapi justru lit ajarna si mehuli, sidalanken. Genga, bage kin? Tandana malang kita man bana. Bapa nandenta pe bagenga. Erkemalangen kita man nande bapanta adalah ndalanken si ajar si mehuli jujurkenna ras mereken kekelengen asa gegeh pengasupenta man orang tuanta. Bage kin, ula ka kari ban enggo ka ayam tua i je, enggo ka kita usur si nikapken nakanna, enggo ka melasang ka babahta erbelas man bana, la me malang kita man bana. Malang kita man perbahanenna, man statusna, man kebayakenna, man bage kap i bas kegeluhen enda, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Turi-turin erkalimbubu, maun-maun adi kalak lit ia lebih kehamatenta, bukan. Bage kita nandangi Dibata. Malang kita man bana labo dananken pemerena yang pasu-pasuna si paling utama, tapi malang kita man bana adalah ndalanken si ngena atena, ngergaken kerina kebayakenna i bas tinepana, engkelengisa rikutken peratenna, buahna la banci lang bagi si ingetken ndai. Anak-anakta, kesusurenta, sue ras rancangen Tuhan, me ermulia, bage pe kegeluhenta dem alu pasu-pasu, di jenda me si ingetken melumbar. Melumbar ningen e mungkin perukurenta ku bas serpi, tah materi. Labo. Yang pasti bahwa melumbar kita erpalasken simparna pemere Dibata, simpar berekenna gegeh, simpar berekenna pemeteh, simpar pengalaman. Pengalaman e pe kap banci sibagiken alu melumbar. E pe kebayaken Dibata, bage kin. Ja sidat e, pas kita malang man bana, tutus kita i bas erbage-bage perbebenta kiniseranta. Pandemi Covid enda, banci kita merasakan kekayaan Tuhan bas pergumulenta, katakanlah cukupken keperlunta, berbagi kita man temanta, pengalamenta, labo materi si bereken, me melumbar e. Jen terjadi kai si singetken ndai, ersinalsal me bas ia. Ras terakhir kal isingetken e labo idonta, labo porsinta, istilah kami ndai, tapi porsi Dibata, tapi kata Dibata si ngatakenca maka kalak si erkemalangen man Tuhan la banci lang terkelin mehuli sikerajangenna. Tapi kalak si la erkemalangen man Tuhan, kalak jahat, cian ate, cemburu, dengki, benci, elem-elem bas ia. Nina pemasmur, kalak jahat ngidah si e, gara atena, erderik ipenna, nembeh atena, dungna dananken si e me masap ia, jenari bene me pengarapenna. Itu dia. Jadi, kalak erpengarapen, kalak erkemalangen man Tuhan, peturah semangat di semua keadaan, ras bereken pasu-pasu ku sekelewetta, tapi kalak si la erkemalangen man Tuhan, la banci lang turah si la mehuli bas kegeluhenna, sebab, ya, erpalasken kai si ingetken ndai, dengki, cian, cemburu, dendam, ras kai deba bas kegeluhenna, si erbansa bene ia. Lebih asa si e, Dibata tetap masu-masu kalak si nggeluh erkemalangen man baNa. Alu bage, kata gendekna rikutken pemasmur i jenda ngajuk kita adalah, nggeluhlah erkemalangen man Tuhan. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, i bas kataNdu si aloken kami ngingetken kami maka labo lit kegeluhen si terulin seagatan nggeluh erkemalangen man baNdu. Janah adi kami erkemalangen man baNdu, Tuhan, teridah arah kami ermetedeh ate katawari paksa pe nggargari peratenNdu ras ndalankenca. Ras erkemalangen man baNdu ertina ngergaken kerina si lit ikutken si ibereken Kam. Dingen erkemalangen man baNdu ertina mengkelola kerina si lit ikutken peratenNdu. Tentu alu bage la banci lang buahna. Kiniulin si enggo sikap la pernah erleka i bas kami nari. KasaNdu si Badia mpengasup kami nggeluhken kataNdu i bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Rikutken semalna senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, maka i bas perpulungen jabu-jabunta sisehken nge enda persembahenta. I bas kita nehken persembahenta enda, rende kita i bas Endenta nomor 471, 471. Ayo, sada. Marilah ersada kita i bas pertotonta, ertoto kita. Terpujilah Kam, o Bapa si ni Surga, i bas kerina perdalinen kegeluhen kami i tengah-tengah doni tinepaNdu enda. I bas kami erkemalemen man baNdu, Bapa, gejap kami kemalemen ate la erngadi-ngadi. Banci kami terus ncidahken hakikat geluh kami sebagai gerejaNdu. Erpersadan, ersaksi, bage pe ngelai. Amin gia bas perpulungen jabu-jabu kami pe sekalenda pe, la kami pulung-pulung jumpa penempak ayo. Tapi la e ngatakensa kami la ersada, Bapa, i bas pusuh ras ukur kami, guna mpermuliaken Kam, bage pe ndatken kebenaren kataNdu. Bujur Bapa, i bas kesempaten si ibereken Kam man kami, jadi kami tetap kalak si erkemalangen man baNdu. Janah i bas kami erkemalangen man baNdu, Bapa, ipertanggungjawab kami kegeluhen kami ras kerina si lit i bas kami. Tangkas tergejap man kami keleng ateNdu la erleka. E maka lit saja tetap dalanna kami ngataken bujur katari paksa pe. Dingen malem ate kami bas perpulungen jabu-jabu kami pe banci kami bereken persembahen. Guna kemulian gelarNdu, guna kiniulin gerejaNdu, terkhusus guna ncidahken kekelengen, sebab simpar bas kami kebayakenNdu i bas kami nggeluh erkemalangen man baNdu. Pasu-pasu Kam tole geluh ras penden kami, tugu-tugu babai kami, Bapa. Gelah i bas dahiken si e pe, kedaten kami tetap kalak si erkemalangen man baNdu. Jenari, pegejapken man kami keleng ateNdu simpar katari paksa pe erbeluhna kami ngataken bujur, labo saja arah duit, tapi sebagai kalak si erkemalangen man baNdu, geluh kami pe jadi geluh si pengataken bujur. Bapa, i bas paksa enda, toto kami ku Kam, kerna perdalanen gerejaNdu belang-belang doni enda, gelah tetap jadi saksi-saksi nggeluh erkemalangen man baNdu, Tuhan. Banci maba pengaruh bas doni enda, uga kami ngergaken kerina tinepaNdu. Seh maka la ertambah-tambah perbeben kami, ernanamken kecedan doni tinepaNdu, tapi banci kami mejuah-juah ngianisa adi kami erkemalangen man baNdu. Pake gerejaNdu, Tuhan, guna jadi si ras terang. Pake anak-anakNdu kerina guna babai doni enda nggeluh ertanggung jawab i adepenNdu sebagai tinepa. Bapa, i bas paksa enda toto kami ku Kam, kerna teman-teman kami si lit denga i bas pemulihen kesehatenna. Sebuk irawat secara intensif i rumah sakit, i rumah sakit. Bage pe pemulihin i rumah, tah ndalani proses isolasi mandiri. Mari Tuhan, bereken semangat, bereken ketetapen ukur, pasu-pasu Kam kerina si lakoken man bana. Semangat ia tek kami alu bage pedas pulih kesehatenna, la lit pinakit mekeleksa guna pepalemken Kam. Jabuna pe ipasu-pasu Kam. Totoken kami, Bapa, keluarga si erceda ate. Pegege ia pulih, Bapa, gelah tetap nalem man perkuah ateNdu saja. Bage me tetap endesen kami si jadi perbeben kami genduari enda, khususna pandemi COVID-19. Pasu-pasu Kam kebijaken si dalan kami, raduken pemerintah kami, proses vaksinasi, bage pe protokol kesehatan, gelah erbuahken putusna rante penularan virus COVID nangtang i bas pergumulan kami nari. Inget kami teman-teman kami Taneh Karo si terimbas ku bas erupsi Deleng Sinabung, sinuan-sinuanna mbue kena abu. Tuhan, banci gagal panen pe, tapi ajari tetap anakNdu paguh erkiniteken pengarapen man baNdu, page tan-tan si melias ikut cidahken keleng ateNdu man bana anak-anakNdu kerinana. Bage me Bapa, malem ate kami erpulung jabu-jabu sekalenda, padahal wat alangen pulung jabu-jabu si rehna pe banci kami ikut muat bagin kerinana. E pe bagin tanda kami erkemalangen man baNdu. Enda me kami Bapa, endesen kami raduken persembahen diakoni kami. Sebab reh kami ku Kam i bas AnakNdu Tuhan Yesus Juru Selamat kami, si enggo ngajari kami pe ertoto ning kami me ras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si bada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah, salom, salam sehat man banta kerina, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Cidahken tetap geluh si erkemalangen man Tuhan. Seh jumpa ka kita i bas perpulungen jabu-jabunta berikutna. Tuhan tetap masu-masu kita. Amin.